Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, 2024 hk'awꞈ maˇ chi a pa hkawꞈ nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 8 maˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 8. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ geh teˇ geh uiˍ taˆ la leh, chi beuꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ca-oˆ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ aˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ moˍ tcuhˍ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw mawˇ chaw kehˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh a dawˇ a gaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ teh taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ bon hpawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ uˉ peunˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw cheh te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ daꞈ la ve maˇ daꞈ la ve, paw sha la ve haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, uˉ peunˍ paˍ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ piˇ ve daꞈ k'o daꞈ k'ai ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ piˇ ve chaꞈ chiˆ k'o luˬ k'ai ve yoˬ. Ca taw daꞈ la chehˇ ve leh luˬ k'ai chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, uˉ peunˍ paˍ chi teˇ hpaˍ geh dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ awˬ shinˉ piˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ shinˉ chi maˇ g'a mehˍ tuˬ awˬ pon tawˇ shaˍ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, teˇ hk'aˆ le le caˬ ciˇ yehˬ tehˆ mehˍ. Teˇ nyi le le oˉ k'oˍ 100 shiˍ caˆ. Yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ tcuh shaiˍ hpawˆ. Maˇ shiˍ k'o, oˉ k'oˍ 3 shiˍ cawˬ ve chaw geh naˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ chi awˬ pa k'oˆ ve hk'e le, Htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ pa k'oˆ hk'e le, teˇ hk'aˆ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ maˬ teˇ maˬ ca te teh leh, oˇ kaˬ lo yawˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ca te teh ve, teˇ nyi le le oˉ k'oˍ 100 shiˍ caˆ k'oˆ ve pa taw, le awˬ hkeh uiˍ ve vaꞈ g'aˆ teˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ ha hkeh awˬ ha hkeh dawˆ leh, teˇ nyi le le caˇ ve, yehˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh shaiˍ hpawˆ k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ hk'awꞈ nawˉ mawˇ hawˉ shaiˍ kaꞈ hpaw leh, le mawˇ vuiˬ keu leh mawˇ hawˇ ve te ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw, awˬ pa piˇ ve awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ chi a ciˉ dawˇ nyi puiˉ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le naˉ tehꞈ k'oˆ leh, ca te coˇ te toˇ te toˇ nyi leh awˬ hk'a leh, yehˬ teˇ maˬ ve aˉ k'aꞈ lo cawˬ ve, koˇ caˇ ehˉ te ve teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo chaw mawˇ teˇ g'aˇ mui-a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, a po awˬ caˇ-aw laˇ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh tawˇ yaw naꞈ uˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ pa yaw-a laˇ ve tawˇ chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve a ciˉ k'oˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'o, teˇ hk'aˆ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ maˬ teꞈ k'oˆ ve, teˇ nyi ve oˉ k'oˍ 100 shiˍ caˆ k'oˆ laˇ ve, yehˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh shaiˍ hpawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, maˇ shiˍ k'o oˉ k'oˍ 3 shiˍ ve a naˆ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ. Teˇ hk'aˆ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ maˬ teꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ, nawˬ k'ai k'o haˉ kuiˬ caˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ piˇ laˇ g'a ve nawˬ aꞈ nyi ma k'aw ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'aˆ le le hk'aw cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ k'o, teˇ nyi ve oˉ k'oˍ 100 shiˍ caˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw shaˍ teˇ hpaˍ caˇ htaˇ, oˉ nawꞈ nehˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, awˬ hkehˇ uiˍ ve vaꞈ g'aˇ chi hui hui ve htaꞈ dawˆ caˇ ve aꞈ kehˉ k'oꞈ k'awehꞈ ehˉ ngaˇ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ g'a ve pa taw, awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ caˆ k'oˆ gaˇ ve. K'o, yehˬ hk'awꞈ nawˉ lo tcuh shaiˍ hpawˆ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o na htaˇ, yehˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh shaiˍ hpawˆ k'oˆ ve chaw, nawˬ yehˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve miˬguiˬ k'awˇ ve teˇ hpaˍ k'o, a hk'e te taˇ teh taˍ, miˬguiˬ duˇ hpfuhˆ-a leh oˇ kaˬ lo mawˇ jeˬ ehˉ te caˆ, g'uˇ caˆ ehˉ te caˆ, oˇ hk'e k'o nawˬ maˇ g'a vuiˬ caˇ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hk'aˬ htaˆ loˍ k'o chi htaˆ caˇ tuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˉ k'oˍ 3 shiˍ aꞈ naˆ k'oˆ ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, aˬ puˍ aꞈ nyi cawˬ mui-a laˇ k'o, chaw mawˇ cawˬ aꞈ k'awehꞈ te k'o mui-a laˇ k'o, hkui tcuhˉ k'o nyiˇ maˬ awˬ kaˬ lehˬ oˉ k'oˍ gaˬ yoˬ leh oˉ k'oˍ 3 shiˍ hk'e le k'ai ve chaw mawˇ aꞈ k'oˆ ve, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve chaw aꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve aꞈ naˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve pa taw, awˬ viˉ paˍ chaw awˬ pa hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa ve dawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a g'a coˇ caˇ leh te ve htaˇ, yawˇ awˬ pa geh g'a ve awˬ shinˉ chi maˇ haˍ k'ai, maˇ g'awˇ k'ai, yeˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 12 teˇ te leh 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha jaˇ ve awˬ pa geh le, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ g'a taˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, mvuhˇmiˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ g'a leh, awˬ pa co-e htaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ hk'a kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a taˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ jawˇmawˇ Yawˇbaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa Sawˉlaꞈmonˍ yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˬ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pa geh g'a-oˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ chaw teˇ maˬ cawˬ ve maˇ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ pa co-e htaˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawnˍ g'awˆ jaˇ, awˬ hkawnˍ g'a keu jaˇ, awˬ hkawnˍ pa taw mvuhˇmiˬ g'a paw sha ve law. Yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ chaw mawˬ lonˉ a na nyi ve yoˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ hk'aˬ hk'e g'a te laˇ tuˬ le tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkawnˍ g'a keu ve hehnˇ jaˇ ciˇ yaw laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw Yawˇbaˬ chi kaꞈ awˬ pa co-e htaˇ ve a maˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh na nyi htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve hk'e le te piˇ, awˬ hkawnˍ htaꞈ yawˇ piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˬ chi awˬ pa co-e htaˇ ve a maˍ lonˉ teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ na leh, yawˇ yawˇ hk'e le uiˍ tu la ve yaˇ nehˬ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ teˇ hpaˍ geh ca k'awꞈ na nyi ve, ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ pa ngaˬ ve laꞈ taw k'aw nawˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi hui cawˬ ve naˉ uiˍ jaˇ k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ pa aˉ caˆ hkeh jawˬ kaꞈ ngaˬ iˉ mvuhˇ htaꞈ jawꞈ tuˬ ve aˉ caˆ hkeh te jawꞈ tuˬ ve k'oˆ leh, hehnˇ chaweh k'awꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Yawˇbaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, chaw 10 ceuˬ yeˬ Yawˇbaˬ awˬ hoˉ te leh, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh hk'e te pehˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ k'ai ve le k'o, awˬ pa co-e htaˇ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma uiˍ ve hkuiˬ muiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yawˇ na leh, yawˇ te ve htaꞈ pa taw luˬ k'ai ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw geh g'a jehˬ daꞈ k'o ha lehˬ ve htawˇ, chaw luˬ paˍ k'oˆ ve chaw, chaw luˬ kuiˇ teˇ hpaˍ geh haiˬ ve htaꞈ g'a te htaˇ nyi ma sha ve law. Chi pa taw leh, Yawˇbaˬ lehˬ awˬ pa geh lo hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ bon g'a taˉ kaꞈ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yawˇ maˇ cuˇ ve pa taw, yawˇ maw maw maˇ g'a uˉ peunˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ co pawˇ haw pawˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tehˆ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ oꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tcuh gaˇ leh va htaw laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˬ kaꞈ yawˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh ve dawˇ hk'aˇ yuˬ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ pa taw luˬ ve hk'e le, jawˇmawˇ Aˍhaˆ kaꞈ maˇ ca Raˍmoˆ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ hk'awꞈ e kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ tcuh a ve tcuh kaˍ paˍ awˇ ha g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve miˇ hkanˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na. Chi pa taw yawˇ paˇ oꞈ laˇ ve awˇ ha hkawˇ, awˇ ha g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na leh maˇ ca bawˆ kuiˬ awˬ hk'aˇ ceh hui lehˬ g'a suh taˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui nyi ma sha ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ, dawˇ hk'aˇ chi, kanˉ hk'aˇ chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ aꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a nyi bawˬ ve chaw k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve le. Ngaˬ hui a nyi bawˬ ve chaw k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve. Ngaˬ hui a haꞈ k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui a oꞈ laˇ tuˬ ve, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ g'a te htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui ca htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ la ve hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a yuˬ tehˆ nyi ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ paˇ lo teh taˍ ve, nawˬ chi pa taw nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ paˍ loˍ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ hpuˇ jaw maˇ mawˬ jaw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ ve puiˉ ve k'oˆ chaw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ leuˉ a ve hk'e g'aꞈ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui oˇ hkuiˉ naˆ tcuhˉ leh te chehˇ ve, kanˉ dawˇ maˇ tawˆ te chehˇ ve kaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, hpuˇ laˬ hpehꞈ laˬ mawˬ laˬ hkanˍ laˬ hpanˍ laˬ oˇ ve pa taw, leuˇ g'aꞈ leuˇ oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ paˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'oˆ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh hpuˇ jaw mawˬ jaw ve taˍ uiˍ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na ve yoˬ. Leuˉ leh maˇ chaw k'o, a taˆ hkanˍ k'oˆ ve naˉ, nawˬ kanˉ te ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ k'oˆ leh g'aꞈ hkaˆ laˇ chehˇ ve chaw kaꞈ, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ oꞈ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a hpuˇ k'o, nawˬ te ve kanˉ chi maˇ maw maw gaˬ k'o yaꞈ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi lehˬ, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ g'a cuˇ a tuˬ ve, nawˬ te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, nawˬ te cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw tuˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ nawˬ awˬ paˇ lo teh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˆ lehˬ, yawˇ suhˍ hk'awehꞈ hiˉ hk'awehꞈ hk'e htaˇ kaꞈ taˍ leh jawˇmawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ te ve chaw hk'aˬ jawˇmawˇ hk'a dehꞈ te g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Paw hkuˇ lonˉ Yawˇyaˍdaˆ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw suhˍ hk'awehꞈ ceh tiˉ kaꞈ jawˇmawˇ hk'a dehꞈ te g'a ve cawˇ ve hk'aw uˉ peunˍ g'a ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ daꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a leh luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te g'a ve, kanˉ te daꞈ ve, kanˉ te uiˍ la ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ oꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh k'oˆ laˇ, yaw laˇ, beˆ laˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve, juˇ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, te gaˇ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ naw juˇ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na leh gu g'a tuˬ, pa g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma teˇ ma henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma k'o, daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ piˇ laˇ g'a shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha geh dawˇ hk'aˇ lawˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha geh dawˇ law, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi k'oˆ ve, chi ve awˬ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hpuˇ jaw mawˬ jaw ve htaꞈ awˬ kuiˉ puiˍ maˇ teh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ kuiˉ puiˍ maˇ teh, te puiˉ te g'a ve htaꞈ awˬ kuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ ve laˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ kuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon, cawˇ k'ai tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ nyi taˍ leh k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ a yeˆ g'a law. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyiˇ shiˍ tiˉ cawˬ leh nyi mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ ve mehˆ shiˍ, awˬ ha shiˍ, awˬ hiˉ shiˍ, awˬ meuˇ shiˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui mawꞈ k'aw teˇ maˬ ceh tiˉ yaw leh k'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ baˬ lo mawꞈ k'aw awˬ meuˍ awˬ shehˉ maˬ chaw ngaˬ hui htaꞈ nyi leh yaw chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui ve naˍ paw k'oˆ ve chi a hk'e le G'uiˬsha teh a laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh k'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ca g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ a ve kaꞈ maˇ na yuˬ k'o, Yawˇbaˍ awˬ hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ shiˉ awˬ ka cawˬ a kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ca leh, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, suhˍ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ hpuˇ jaw, maˇ mawˬ jaw, maˇ hpehꞈ jaw, maˇ te jaw ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ yaw maˍ laˇ tuˬ loˍ jaˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ leh, cawˇ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pa awˬ viˉ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi taˍ leh, k'oˆ laˇ yaw laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to mehˆ g'uˇ htaꞈ nyi ve hk'e le, k'awꞈ nyi mawˬ la ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu leh, cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kanˉ g'a te tuˬ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ pon yawˇ g'a te tuˬ cawˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ tanˇ laiˉ awˬ pon g'a te tuˬ cawˬ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve kanˉ g'a te tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te hpehꞈ tuˬ leh, te shuiˉ g'a tuˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ maˇ te leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ baˬ taˍ leh, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve htaꞈ gu na laˇ, venˇbaˆ te chehˇ ve a shu yawˇ a loˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi g'a taˍ htawˇ kaꞈ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ pa taw nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a leh awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te peuˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ vuiˬ hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ chaw yaˇ ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ heh teˇ g'aˇ le le yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ chehˇ ve pa taw, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, g'aˇ tawˍ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bawˇ daꞈ ceh ve mehˆ maˇ awˬ hk'aw bvuhꞈ tawˆ la hk'a teˇ chi teˇ, gu lo k'oˆ ve yaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve maˇ mawˬ k'o, Hkriꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ caˇ la tuˬ yoˬ. Bawˇ daꞈ ceh taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˬ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ viˉ hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ ceh htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ. Bawˇ daꞈ ceh ve nyi ma heh ve maˇ yaꞈ tuˬ laˇ G'uiˬsha shehˍ hpaˇ ve pa taw g'a tuˬ yoˬ. K'ai leh G'uiˬsha piˇ ve laˇ caˇ hk'a peu-eˬ hpu taˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ yehˬ hk'a. Bawˇ daꞈ ceh taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˬ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ viˉ hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ ceh htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ. Bawˇ daꞈ ceh ve g'a caˇ hk'a gaˬ Hkriꞈ shehˍ k'ai ve yawˇ ve ka tiˉ, mvuhˇ naw hk'oˆ mawˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ leh mvuhˇ shawˉ g'uiˬ tiˉ la paˇ neˇ ve, bawˇ daꞈ ceh taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˬ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ viˉ hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ ceh htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ